So sa Matigasalog, gitawag nila mo og tiro. Dili sa tire, tiro. Unya kung magpang-usog tiro, ang kaning tumoy gitawag nila mo og patod. Patod. Mao ni ang imong itanom. Tiro everyone. Tiro. Ang pagpanit sa tubo sa Matigasalog gitawag siya og hidid. Hidid. Kung nahuman nakaghidid sa imong tiro, ang imong sunod nga buhaton kay mag-uus. Sa Matigasalog, uus. So mo ang akong tiro, ako siyang gidiran, niya karon ako na siyang uuson. Og uusad o tatiro ko. Sa Cebuano moingon sila tamis ang akong tubo. Pero sa mua sa Matigasalog, moomis. Moomis katiro ko. So sa tanang tamis, ang among tawag ni ana is moomis. Unya ka na magpang-os kag tubo kay dili man gid nimo siya tunlon tanan. So imo siyang ilabay. Ang tawag ani sa mua toposon. Toposon. Uos kita tira.